Аусутә форум амҩаԥгара зегь раԥхьа хықәкыс иамоуп аекономикатә еимадарақәа Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара рымҽхак арҭбаара. Ари аус аҟны имаҷым аҭыԥ ааннакылоит арегионал бжьаратә усеицура. Ари азҵаара ауп излацәажәаз Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахәҳаахәҭра ахаҭарнак Владимир Некрасови ахәҳаахәҭра ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиеи рхантәаҩрала имҩаԥгаз агәыԥ аилатәара. Иҳәан, арегионал бжьаратә усеицура шьаҭас ишамоу Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра. Аиқәшаҳаҭрақәа рацәаны иҳабжьоуп Урыстәылеи ҳареи, аха убри инаваргылан иҟоуп 50 регионқәа Урыстәылатәқәа Аԥсны еиуеиԥшым аҟынтәи аиқәшаҳаҭрақәа ҳабжьоуп. Иара аинститут ҿыц иааҭартәыз аекономика азинқәа ирызкны убраҵәҟьа уи атема ҳамоуп, 2019 инарыгӡаны еиқәыршәаны ираҳҭоит ҳәа. Аицәажәарақәа ирыбжьарҵеит, уи анагӡара аҭахым, аха убри анагӡара аҟны иадԥхьалатәу, насгьы иаԥҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсны иара аекономика аминистрцәа реилазаара аҟны акәзар, ҽаџьара акәзаргьы, иара абри назыгӡо аҭыԥла. Избанда ак иаҿу аус, уи ара Аԥсны аус иуам, Урыстәыла аус иуам, рыбжьара аӡә дыҟазароуп есымша, есҽны ирыдгылан ирыцызуа ҳәа. Убри акы аԥхьа иргыланы ҳалацәажәоит. Аҩбатәи абыржәы акьыскьа Москвагьы ицәырыргаз 25 шьаҿа ҳәа захьӡу аекономика ашьақәыргылара ҳәа, убрагьы иарбоуп убри аҩыза. Афорум аусураҿы убасгьы иалацәажәон атуризм аусхк аҿы аусеицура азҵаара. Уи азы хазы имҩаԥгаз аилатәара напхгара арҭон Урыстәыла атуризм азы аусбарҭа жәларбжьаратәи аусеицуразы аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Сергеи Теодоровичи Аԥсны акурортқәеи атуризми рминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахбеи. Аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи ҳреспублика ахь раара аус аҟны арҭ аҩ-усбарҭак аусеицура рыбжьоуп. Уи азы уаанӡа рнапы анырҵахьан аиқәшаҳаҭра. Агәыԥ аилатәараҿ иалацәажәеит ари аус амҽхак арҭбааразы ахырхарҭа хадақәас иҟоу. Асҭамыр Ахба иҳәеит аусеицура арманшәаларазы азакәан ҿыцқәа рыдкылара аҭахны ишыҟоу. Аԥсны аекономика ашьҭыхраҿы акраҵанакуеит имаҷуи ибжьаратәуи Аԥсни Урыстәылеи русҭкылаҩцәа русеицура. Уи арманшәалара азҵаарақәа ирызкын Евразиатәи аинститут адиректор хада Владимир Лепехини Аԥсны аекономика аминистр ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиеи рнапхгарала имҩаԥгаз аицәажәара. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәыла арегионқәеи рҟынтәи аусҭкылаҩцәа. Иазааҭгылеит ари аусхк аҿы лшарақәас иҟоу рызҵаарақәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар изыригеит Шәкәырчатәи аӡҭачы ахықәан амшын транспорттә логистикатә комплекс аргылара аконцепциа аӡыргара. Уаҟа иарбоуп аратәи аусурақәа рымҩаԥгара шеиҿкаахо, аргыларақәа рнаҩс иара инанагӡо аусқәа, иара иақәхарџьхо аԥаразы алкаақәа ҟаҵахоит. Апроект авторцәа ражәақәа рыла, аусурақәа рынагӡара алыршахоит 24 мзы ирылагӡаны. Ари апроект акыр азҿлымҳара азыҟарҵеит Урыстәылатәи аинвесторцәа. Даур Инафшьба, Алықьса Гәхаа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.